Ha? Minumotor lang, no? Ay, kakadaan lang ba? Hindi, paggawas ko kanina. Alis na po pa rin dito. Saglit lang yan. Mahal pa niya, bakasyon kay di sa leksyon. Pato sa kanang iba siya. Dito sa, oh. Yan na. Ano sa cellphone mo? Alas 10 na ata. Alas 10:30 na ngani. 10. Ano, di? Ano? Ewan ko. Ano pa? Kuan, motocross, wala dyan. Saan? Wala rin. Dyan. Ah, ito? Oo. Ayan, oh. Ay, oo. Ayan, mga motor. Ah, sasakyan pala, mga owner yan. May mga owner. Tandaan. Ano, kuan pala ito. Race track. Kala ko motor. Oh, ano ba? Ano ba yung TV? Daming, ano, ah. Ano to, sabong? Bacolod New Camp. Grand Market. Ano barangay ito? Ah, San Isidro na. Ulan, ulan, dito maulan. Barangay Fruit. Ah, masi, kuan. Alang. Ay, man. Tara. Alang. Alang. Hapit kayo diya. Diyan man itong bag mo, ma, oh. Marami ba sila? Hindi naman. Eh, naputol na. Bali nga, eh. Wala. Ayun sila, oh. Tayo talaga. Ay, hindi po na, natin sa bunga. Ha? Marami lang ito. Ako, magkarating ko. Sa? Madaling araw, mag-jogging at kukutok. Oo. Balik, balik. Kaso lang, yun nga, yung kalaban mo dito, mga aso. Ay, di, wala dito. Oo. Dito lang. Ganda dito. Ito. Nangulot ako sa una dinhi. Oh. Dito. Ako lang ulit dito. Shout out. Tamang vlog lang. Eh. May matanda akong dito, duwende, nasama. Ay, di ba? Hey guys, ano, maglalakad lang kami papunta sa, saan doon? Sa, wag na natin sabihin. Oo, doon. Diyan lang sa may, diyan lang sa may eskina. Sa Bisaya, eskina. Pero sa Tagalog, sa may kanto. Papuntang Alangilan. Oo. Alangilan, doon ka. Happy Fiesta sa Tuy-a, ha? Barangay Tuy-a ba 'to? Barangay Tuy-a. Lakad lang kami. Tamang ano lang, tamang vlog-vlog lang. Hindi ako nakapag-vlog sa biyahe. Hawak ko yung ano eh. Manok. Manok. Alin? Hindi naman. Yes. Big bike 'tong motor na 'to eh. Shout out, nandito kami ngayon, no, sa palayan. Naglalakad kami sa may palayan. Sa gitna ng palayan. Eh, init. Ayan, ayan, oh. Doon. Parang, shout out. Shout out sa mga big bike. Doon pa yun, sa unahan. Ato ba sa natagian? Oo. Parang sa gawas. Kaya nga eh. Ayan, kasama ko, uncle ko. Naglalakad kami. Nasa gitna kami ng ng maliit na kalsada. Maliit na kalsada. Ayan, oh, kalsada. One way lang yan, one way. One way. Ba't di na lang nila, one lane. Ba't di na lang nila nilagyan, no? One lane lang, one lane. Okay, ba't di na lang nila nilagyan dito sa kabila para two lane na lang, no? Asa lang yun? Ang problema. May isa pa kasi ganito. Kaya nga eh. Two lane na. Matulin na. Matulin na sa mga motor. Matulin na. Kaya nga eh. Yo, shout out. Ito sa akin auto. Kandaglin man yung auto. Hindi. Hindi, hindi man best. Hindi ah. Kaya rito yan. Harangan muna natin habang walang dumadaan. Shout out. Yan. Doon pa kami sa dulo. Bisan na si Yan, happy fiesta. Barangay Tuy-a. Barangay Tuy-a. Ayan, sa likod namin, mga bundok. Napaikutan kami ng bundok. Hindi, hindi naman bundok. Palayan. Patag, palayan. Palayan. Bukid, bukid ito sa Tagalog, bukid. Ah, bukid. Amo na Tagalog, kung ano palayan, bukid man. Bukid. Ang bundok, lasang. Bundok mismo, Tagalog, bundok. Bundok. Pero sa Bisaya, lasang. Lasang, no? Gubat. Parehas lang. Oh, gubat, pare. Gubat ngani sa Tagalog, sa Bisaya, gira. Gera. Pinagmamahayan ng ano. Sa Tagalog, wag na. Bundok. Bundok. Pero yung meaning ng ano, ng gera, alam na. Diri, pag sa Tagalog ang bukid, palayan. Oo. Pag bundok, lasang, ito. Pag gubat, dinhi sa Bisaya, gira. Patay na. Patay na. Gubat man. Gubat eh. Pero sa Tagalog, diri pa iton. Ano pa? Asa ba yung ano dito? Doon, oh. Samot na. Asa na lapit? Kumakain kung tupadahan. Tago man. Ha? Yung tago man. Tago. Ano, diri pwede, bawal? Eh, angin kay gintago man sa amon, waray na. Ano, diri, diri, diri. Ano? No, makapulis ani, adi ni taga dinhi, oo. Amo may pulis, dili makapulis dinhi, unong. Saan nga po nga pulis? Andito lang ko dito, kay taga dinhi. Andito nga pulis mo, nakikita. Ito na mga pulis, ngayon na ito na. Maglabot na kami, kalipay nila sa barangay. Huhu. Yun nga. Talo. Kaya talaga. Ay, bulong, boss. Ay, ayan, sa Leo. Talo na pa. Una na ba makasamat? Nauna nga. Kasi una nga. Putol pa yung ano. Kaya naputol. Nakita mo? Ah, yung kwan? Ah, doon, yung bulang? Hindi, ito, tingnan mo. Naputol yung kwan? Dulo. Ayun. Dulo? Oo. Saan na tumama yan? Doon nga. Sa buto. Siguro. Putol. Shout out. Lakad ulit kami. Eh, init doon. Ay. Eh. Ini may dali ko ang tubig. Ah, di na. Ha? Meron ata dyan. Ah, meron, meron. Usa gud la samad, ano? Usa la. Picture la. Ingit la. Oo. Ano, ano, sobra to, ha? Dami kaya. Dami. Yun, guys. Nandito tayo sa Barangay Tuy-a. Happy Pista. Ayan. Magwashing muna kami ng paa. Putik. Papa, walang tsinelas. Bakit? Putol. Saan? Doon? Doon na pagkababa niya. Ha? O kanina pa? Pagkaganon niya, gumanon yung tsinelas na putol. Saan doon sa, ay, pagpaakyat? Oo. Doon sa gilid. Pagpapunta pala doon. Hindi, nandun na pag, ano, yung magbibigay na ba? Ah. Eh, bumaba. Ayun. Tapos tuloy yung sugat ko. Ay. Paro nga, tayong tubig. Ay, sila. Doon pa, no? Ay, nagpunas. Naghugas pa ng paa yun. Ah, rayo-rayo pa. Kaya nga. Sige lang. Yan, walking home. Uwing luwaan. Uwing luwaan na kita. Char. Pagkita ngadto. Yung papuntahan namin doon. Doon kami pupunta, guys. Ayun. Ayan. Diyan kami pupunta, diyan. Ang kakapal ng bundok. Kapal nga eh. May mga sundalo pala dyan sa likod, no? Oo, doon sa taas. Taas sila. Kaya sila, guys, yung mga kasama namin, ayun, nasa likod. Hindi, bawal yun. Pwede yung pasok. Bukid. Woo! Perde, puñetas. Ay, pa nag-100. Natanga yung 100 ko. Ako rin eh. Pero pag nanalo naman yun. Hindi daw talaga yun. Ano, uncle? Panalo sana yun. Ano, san, kuan? Pag ang Domingo dito sa Bulangan, andito nga manok ni, sa ako, usa la, oo, mga pansamad. Wala daw, magkontra. So, sa ato ng kabutang. Di ba? Dito sila, dito rin. Yeah. Sa Pitso, banda, dito. O, ganun din ang sama sa sugat noon. Yung panalo. Yung natalo. Aha. Una nang bumigay yung isa, puta, nadali pa yung huli. Hayop eh. Siguro, lumapit pa ito, sa atin, lumapit. Hindi, magkadikit sila kasi. Oo. Yung sigawan dito sa, yung katabi ko, sabi nila, "Patay na kuno yung bala o talo na." Talo na talaga yun. Talo na talaga yun. Hindi mapagtawasan sa, panalo kuno yung pula. Namatay. Eh, dali sa huli ang Dako siguro ang aton. Yung malaki yung sa atin. Pares, no? Yun, guys. Nandito kami, Direk. Ang araw. Tamang ano lang tayo, tamang vlog lang. Kita yan lahat. Hindi ako pwede mag-vlog doon sa loob kasi bawal. Ba? Yan, kita yan sa lahat. Oo, okay. Yung white. Oo. I-upload ko naman ito sa YouTube eh. Shout out sa inyo. Happy Fiesta, Barangay Tuy-a. Yan. Kasama ko uncle ko. Lakad lang kami. Wala kaming motor. Punta kami sa mga pinakamataas na bundok. Punta kami dun. Kaya dyan lang. Dyan lang sa bungad. Wag na tayo sa bundok. Baka pagkamalan pa tayo ng ano. Ito, kita mo, ang kuwan, malaking bulate. Good luck sa copyright. Daming music eh. Yan, maraming videoke dito, guys. So, yun nga. Ay, sayang. Ito. Hapit lang ma-shoot yung gulong. Ha? Hapit lang ma-shoot yung gulong. Saan? So guys, mamaya na lang. Ay, nakapark. Ano na din nagpakasunod ng mga sarakyan? Na 7 na yung ano, galing Silago yung last trip dyan eh. Vamos, yung kambing, ano, kambing. Mga kambing, oh. Eh, kung, ante, yung mga yan, nandito sa kulungan. Eh, kung pumunta ka sa Cebu, sa Lapu-Lapu, ay, nagkalat man. Kanding? Oo. Kanding tawag doon, kanding. Kanding, oo. Buligan ni Chrisley. Tulo nga buwan ito. PO2. Suministro nila, kapitan. Lima kulit pulis nga ni sakob. Oo, diri. Pero di, taga diri sa Tuy-a. Si Chrisley. Kang kapitan kuno tulo. Lalaki. Kusog. Grabe, kusog yung agos ng tubig, ah. Maligo. O, ano, maligo na kita? Hindi, hatid muna natin yung isa dito eh. Manunlubanay kita. Ma. Ato na monopoly. Tanga na, bihag, talo pa lang binabaylan. Oo, talo, no? Siya pala nakadaanay. Ato, mga riguanay kita kay Hindi, hatid muna natin itong isa. May biyahe pa 'to, papuntang Tacloban. Ay, bisan last trip. Alas 9 dapat di para Tacloban. Hindi, alas 7, alas 8. Ano, wala na mga piribot nira dinhi, ano? Wala na. Nanianod na. Pagmingaw na kamo sa piribot. Muna, may nga Tacloban pa rin, may kisog. Kadi sumakay. Grabe ka naman. Tagan mo dyan sa sinisin kuan. Masakit kasi sinisin kuan din, niluslos. Siguro pagbaba mo ng van eh, no? Suka ng suka eh. Di maupay nga sugangon, kadako ni steel bar. Ay mo nga angkla. Ni. Kaya babi, wala ko manhi. Ito, no? Mo nga angkla. Pero kadi kuno pwede na si binigit dako. Diri san kapan ko, di kuno pwede, di ko ito makuha. Dumulot nga sa lapok. Labi na tito nga angle bar. Oo, lalaki na yun. Nga, alit siya sa kaya na. Stop, salaw. Mano, kadagko ito. Di man na, sini si Bohol nga mga kuan kuno ito, mga standard. Oo, ito ang gamit. Dito kami dati, tambay, kasi ito yung bahay. Parang 2 minutes yata ito dito. Ano dinhi it mga uropo dinhi nga Ruben? Kay ano it mga uropo na dinhi? Dinhi sini nga Ruben. Ang daan, ay, Kuminis. Papasok. Tambagi san kuan dinhi sa Roslyn man nanapon, kuya. Adto man niya balid sa ubos, adto. Hapit ko na. Ito man. Nabalay dito. Ito man. Hapit ko ito ma, Kuya Abi. Yan naman. Ano, ato lugod dito, waray mano nga nan guti. Dinhi ini. Amo. Adi ito lugod kay ngadto kan balay ngadto an tumbok kuno. Oo. Adto ko sa irak bundol sa. Oo, diretso. Amo na ini. Amo na ini kuanan, kalsadahon. Pero mauran ata. Mauran nga. Tumatron. Labi na waray break, kagutom pa. Ayan, meron eh. Una, sa bukid. Ano yun, nag-distance ko. Ano ito, distance ko ito? Oo, sa kaganda niya, distance. Additional ato niya, additional ato niya, stand. Anak ato sa kuan, imposible sa Gloria. Uran? Ay, no? Dili mo. Kapal nga ulan, no? Ulan, ulan na sa kuan dito sa poblasyon. Kapal ang ulan dito. Ayun, no? Uran nga eh, kapal nga eh. Ay, di. Ha? Rigo sila duha. Rigo ato sila Justin. Cross niyan ba ato? Manguli lagi ito na sila kay, manguli lagi day. Ah, mukuan na to. Labi na kung matukso. Uy, lagi magpauna lang sa ato, magpauna lang kita nira. Ah, waray sumuka ato, ato ti dada. Ato dada. Minulay. Minulay. Oo, gising anak nga diri sa, ali kan sinakyan. Di kuno yan, anak kuno kami ni Mamala. Ang messenger nila. Oh, anak, anak. Ano na nga tuig? Mayo, waray uran. Ini, oh. Din. Aw, may dasiton, online. Waray pa kay kulo siya, pamalangalamay niya, may danaton. Pati pa das kuan, bangin hulton an duha nga bugto. Manila. Manila, oo. Di ba may anak siya sa Manila? Waray, duha la anak ton, puro laki. Ani sa Victor dito sa Ano? Nakadara siya sa sakyan nila, dati sa Manila to. Ay, iya to, ay na to po to. An may da, kuan, Bitso nga Kia. Oo. Iya to, kuan, iya to po to, Junjun. Ay, naman. Ato Manila. Uli ato. Oo. Nagnegosyo ato si Oreng. Nag-click kati, manakasawa si Pastora. At ito, basta Manila, kuya, nga nanakaisabot sa mga bus, nga nanuwa si sobre. Wala po itong bayad. Ipanha-distribute niyan. Kuhaon. Ang kuan, may itong Roy. Oh, amo to tiya asawa to. Kuan. Damo tira mga kuan, mga tao salit. Aos kabulan nira, dako tira income, aos kadlaw. Kasabay ko sa kuan. Bugto adto. Amo to nila puto. Sabay ka to mag-traffic. Ako, sa hangin niya di, oh. Dito sa Larayan, buto na, na nabapatay. Ay, ato pa man sa kuan kuno. Kuan, ato niton, bayaran to niton. Okay, wala pa matuman sa itong kontrata. Kay pag-abroad, diri kita ng swerte. Ato siya. Pumatay sa usok. Na-suffocate? Na-suffocate tackle, no? Kailangan may experience ka. Halimbawa, may usok, kupit na si Pano. Ang ako, kung sa tuon ta sa plano, kung may CR man dito, lumob, yun. Di pwede. Di pwede, uncle. Lumob, lumob siya di sa CR. Di pwede, di pwede. Kasi maiipit at maiipit ka. Kahit pag-ahon mo, doon pa rin. Wala pa rin. Eh, waray man an kalayo ko sa iya, usok na nakamatay. Sa bukid nga, pero kung Kay niya na kay ka sa CR, kan bowl. Kan may bowl, may daman tubig. Kaya mo nga ni, bugol ba ba, may tinugan. Di, pero ano, yan yung number one na huwag kang mag-stay, magpasok ng CR. Di ka na ma-poison. Luklok. Ahon. Luklok. Bukid siya sin towel. Oo, ino, ano nga sa CR. Nausod ako na ano baho. Importante mabuhi. Hindi man niya kaya lumayat. Kay kung lumayat siya, patay man lang sa ubos. Masakit pa lugod kay mabarian. Kailangan may na towel. Ano, oras. Ano ka dito sa tubig? Iya panty, iya bra, iya maghubo na dili. Ino, ano niya di sa CR. Kahit mga rego, may da mga CR sa taas. Shower. Oo. Shower lang. Ah, mo iya masakit na, iya to ko, kay iba, may batok. Ikog na niya ginawa. May tubig sa tuko, kay nga ba? Bilibang ko si Joseph, ani dinhi naukoy sa Manila. Oo. Ani siya didi pamilya, ani pa kita interest itong buwan. Ha? Nagkani man to? Si Mata Tate sa to? Ay, haba to dito sa aton, sa kuan? Bayabas? Kay pag diyan niya pagkatabalay. Oo. Pag-abot ka sa balay, na silan. Kinakilala sa ano? Kay kuan la ako na iya. Ya, siguro ko, sa kita sa balay ko dito sa kada Kuya Bugong. Ako, hinuuna ko. Ano ba ini? Ang Ate Jima ba ini ko kuya? Tama yung siniring ko sa iyo. Kaya nangundusyon siya. Bahay naman. Ani ko nanukdok ko na ako. Matanggal si Butak. Mga waray magkuan. Waray na magkuan si Lupi. Kay kuan na nga nagto siya. So, pila na ko nagto siya, no? Oo. Nakuha na to siya, baka na, nabido to siya. Magsiring nimo nga, ayaw pa ko niyan, ni kay wag kami maangyanan. Alam kay, kuang, ito yung sumiri, ito nagsulod siya, sumiri pa nga, utog kita. Ito mga babae, basta na ako, duha, usa nakamotor. Oo. Hindi yaman ako. Di ba, balik man dayon. Damay pa kita nga oray naton, kuan. Ligo sila, Justin. Ligo talaga to. Tanya, oh. Ay, ay, ato sila nga si kuan, ato si Renard. Ito, sa ato. Oo. Ato na, nauna si Renard sa priso. Ato man si Renard sa Cavite, ano? Kaya ulam sa gawas. Sa Panguran, ano? Ay, di daw makita. May mga anak pa si Butak. Okay, napriso na ito siya. Oo. Kilo, si ano. Tapos, niya anak, nagpagkayap, sunod na siya. Kapriso na, dida la kabuyok. Dida siya, lagi priso pala eh. Labo, dida la priso ha aton. Oo. Adi, hay, managada, lagi hapon. Nakatakalan. O, kadi, kinakalan ni Linlin ito, parehas. Amo ani. Bakit may batal, wala pag-ata? Wala pag-ata. Pamati ko na akon umangkon sa muyo. Amo ka patagkahap na ito nga style. Nga, inulda, kunyari, sabi na nga, diri nga influensya. Okay, kung mayor siya, kay, pamingsin. Kuan na lang nila sarili. Diri puro kan Loloy. Artista nila, mga kan Ate Vilma, kuan. Parang pag Leaderman, kan Raya. Di nanhatag san badil, at nanhatag san kuan na. Ibaradil, kanan mayor nga sin kan Tingog. An kanan Tingog, iya ginpalabas nga nawara. Naubos. Tuod man ako. Di pa ni Nori, ginhulda pa niya kuno garingon. Iya la to ginpiking. Ako mo, pa na lang nga, an Tingog la niya ginkuman, pira la adto. Kun, an kuan ba niya ginkuman an taglibo? Lima. 20 mil. Ako nagkuon, basi puti ako daw. Nakabigyan, di ba, di ba siya tinuod liwat, siya nahulog, ano? Nahulog. Ha? Nahulog, bukid. Diri na to, anay. Kay habang si Judith, nahinga pa. Oo, oo, wala pa na si Judith. Amo ito na. Ari ni ko, no. Waray man anak nga baga man, probinsya. Waray man bana. Pinalumansad. Wala ito, patay ka kakulungan. Magtrip iton, di na ni Logos patay. Kulang ito sin kawat iton mga sugat iton. Dito na ngawat sira. No, Logos na sin patay ito yung trip. Kawatan, kawatan, wala gud ito nira bisyo, kawat gud la. Adi, sinabo. Amo ito nainom. Di nainom, pero amo ito mga trip. Normal nga kiraulo, pagka kiraulo nga ni malingaw, sumakay iton sarakyan, magpa-sound siton. Magtangdot-tangdot ulo. Di may iton, tiil ano salamin, Cebu. Malubag nga, nagpapasok, magpinagot-tagot yung ipon. Nagkakakuha ng mga panadi. Oras nila. Liwat basta mag-trip. Bata, lubuson, 22 anyos. Bag-o nga tawo. Malagas. Ano lang nga, nagkaimasan kan Duterte. Magkamahatay. Mga rep. Rep. Okay, kung kaya mo to, bro, kami ito sa Raglap. Sakto nga dinhi panagi sa tubig, doon sa di at katuran. Mati. Makuri na dito marida ko sa laki, di tao makikwarta. Yan, i-style din sa aton, hindi sa aboyo. Magaling parte tanom. Diri ka buto, diri makauna. Kwarta. Kwarta anay. Pag sa buto. Kwarta anay sa og sa trabaho. Diri ko kapir nga buto sa anay sa kwarta. Amo doon, sir, ni kuan, ni Elena, ni kuan, Torres. Oo, amo na sila niya, kay Elena kay Marukoy, ni Ramel. Pagdako nga kuan, kaya na, dili lang bakan salduwa. Pagputi ay kaya niya tahanan sa ira. Nakalata na siya ni salduwa, salon. Amo to siya nga nagpautang ko kay Stig. Pero diri tumuod nga amo na ito. Hindi lang anak niya, nagbalay sa TV, 12 million daw kuno. Kadto dito tumuod nga 9 milyones ito nga halaga. Ano ko? Ikan lolo nga nasa bunga nga three story, 6 milyones na iton. Kadako iton. Oo. Wala, ginahirasaran ko na pag-check na. Diyan lang ang ating na. Ito na, para lastiko. Baka si imo pa rin nga nagpapansin. Waray pa laman. Nakurdoy man. Kay may nangutang na nga matay. Wait. Earning, 30 mil, wait, namatay. An kan Pero, Marilyn, 80, namatay, wait. Ay, ilok na, cemetery. pala, okay. Kay iha kay waray kuwida. Mga tindahan. Basta, ito, diri kamo. Damo-damo na nga, nilulugpot na, wa na liwat. Abi, aki patawa ni dako kan Bimboy. Kuya sa akon. Kanya ko nulan. Kala ko kuno si Simil. Ang puli ka ugat. Kaya kuno. Wag, magpakigugro sakto. Kuriyahan na. Pakigugro na dayon. Oo. Ay, ano sa namon, Simil? Dawa, dakta nga dawa, di. Di na katuig. Sinta ba nagpabilin? 50 yata. Lagi sa naka, siring nga, ha, ita di, dali.